Hemi hi a dawtah hian kan sawm hman nghal dawn a ni. Kohhran thuring. Kohhran thuring. Hi kohhran thuring le innghatna bulpui tak chu Pathien pakhat chau a um a, a hming chu Lalpa Isu a nih ti le Bible-in sandamna famkim a ti simnahai, suol ngaidamna dinga Lalpa Isu hminga tuia phuma inbaptis le Thlarauin an ṭawngṭai ang peia ṭawngṭai loa ṭawngṭaina tharin Thlarau Thienghlim baptisma hi a nih. Ringna hmun khata ei lungkhawm hma